Nyob zoo cov phooj ywg, yog nej tsoom yam li kuv, nej nyiam nyiam noj Hmoob cov khoom zoo li hais tias nim no txhua yam Hmoob yom, ces nej mus rau lub buffet, peb Hmoob lub buffet Panda Golden Buffet nyob rau ntawm Barclays Center los yog ze Minneapolis ntawd na. Ces lawv yeej muaj khoom Meskas thiab lawv yeej muaj tej khoom zaub mov Meskas li peb noj noj ntawm Meskas thiab lawv kuj tsis muaj ntau ntau tab sis muaj ntxim qab thiab qab kawg. Lawv cov kab yaub no mas qab heev na, qab sab Meskas cov, rau qhov nws yog Hmoob cov kab yaub na mas nws qab kiag li Hmoob cov kab yaub na. Ces nws yuav muaj koob tis lauj, muaj zaub taum kib lauj tej no yom, tab sis tseem ceeb tshaj plaws ces yog muaj fawm na. Fawm ces lawv muaj fawm bowl noodle los yog hais tias cov fawm clear los yog tias fawm kua ntshiab tha mab da na yom. Ces no yog kuv tus txiv nws nyiam noj taw npua ces nws muab taw npua rau xwb ces koj tsis nyiam koj tsis tas tso los tau ces koj nyiam nqaij lub tsheeb ub no siab ub no, rau zaub rau taum ub no koj mam rau na, tab sis lawv cov kua qab qab kawg nkaus li os, lawv yeej muaj kheej rau nyob rau ntawd rau koj ib yam kiag li peb noj peb ua tom tsev thiab na. Ces tais no yog tais uas qab tshaj plaws, lawv ua kiag tshiab tshiab tawm plaws ntawm lub qhov cub los na. Tais no mas yog tais lawv tso kiag ua li tim Thaib, tais no mas qab tshaj plaws li os. Nej pom nej xav tias ua cas tsawg luaj thiab, kuv yuav noj ntau ntau yam ces kuv hais kom lawv ua me me aiv xwb na, ces kuv xeem rau kuv noj no ces kuv yeej hais rau lawv tias nej ua tais me me rau kuv xwb os, rau qhov kuv yuav noj ntau hov na yom. Ces lawv cov kua txob no tsis tshua ntsim, nej noj tsis tau ntsim nej txhob tshawj, lawv cov kua txob tsis tshua ntsim, tab sis mas kuv rau kua txob ntau, kuv tais kua txob puv nkaus lub tais li os, qab qab, kuv haus tag nrho cov kua li na. Tais no tais uas kuv nqhis tshaj plaws es kuv xav pais noj vim rau qhov tias tais no lawv ua rau hnub Friday thiab weekend xwb na, ces thaum ub ces kuv tus txiv wb pheej pais ces pais tsis ncaj li ces kuv tsis tau noj li. Ces no kuj yog lawv tais qaub na, tais qaub no no ces lawv yeej tuav tau zoo nyob rau ib lub tais lawm ces twg noj twg mam daus. No kuj yog tais qaub poob kua ntshiab os, qab tshaj plaws. Nej paub tias cov no tib co peb poj niam Hmoob xis xis xwb na. Ces koj yuav nyiam lub tsheeb nqaij npua nyiam siab, lawv yeej muaj txhua yam na, koj yuav rau kua taum rau zaub rau dab tsi lawv muaj tag nrho, lawv yeej muaj khoom tsau nyob rau ntawd, koj fwj txob kua txob nab plas, lawv yeej muaj khoom qab qab, lawv tseem muaj kas pis thiab kua txob koj ntsws tib si na, koj nyiam cas koj mam daus xwb na. Mas kuv hais ncaj ncaj nej kiag tias kuv nyiam pais lub taj laj Hmoob buffet no kawg vim rau qhov tias nws muaj tag nrho cov khoom kuv nyiam nyob rau hauv ne. Ces ntawm no yog nab vam os, ntuj lawv tais nab vam no yog tais noj xus thaiv tshaj plaws na. Meskas ces lawv tias noj dessert tom qab na yom, ces tais nab vam no mas tais uas qab tau laj siab tshaj plaws li os. Nej paub tias lawv muaj ntau yam tshaj, koj mam muab sib tov koj na, nyob ntawm koj nyiam na yom. Mas kuv nyiam cov dub dub no heev os, mas kuv rau cov dub dub no ntau na. Ces li no tiag qab tshaj plaws li os. Leej twg zoo yam kuv nyiam nyiam xis xis Hmoob tej khoom es li kuv hais no ces mus pab support lawv lub Panda Golden Buffet, Hmoob lub buffet no na.